Pero vas a coger el coche. ¿No? ¿Vas a ir al centro? ¿Y no ves que tienes el metro aquí al lado y vas a ir mucho más rápido? Tienes más de 280 kilómetros de vía para moverte por toda la ciudad, 267 estaciones distribuidas a lo largo de 12 líneas distintas para que llegues a donde quieras, horario de 6 a 1:30 de la madrugada. Hay bibliotecas en nuevos ministerios, Canal, Aluche, Moncloa y hasta otras 9 estaciones. Tienes a 1 metro de ti todo lo necesario para moverte con comodidad y rapidez. El resto lo pones tú. En el metro encontrarás el reflejo de lo que somos, una ciudad moderna que se mueve constantemente. ¿Y ahora cómo vuelves? El metro, esto está más rápido.